Lilong Kendra matam amada aduki matik maming leiba amadi ijat leiva Kendra ama oirami Lilonggi leader sing mayamna ijat taunaba leader sing oirami Lilong da pokiba leader sing kudam oina Alimuddin Helal Dr. Maniruddin Lilong tagi natana state ki thakta development taurami adubu ngasidi Lilonggi praja kham thengna wari Lilongni haibada ijat leitare Lilonggi lambi prajana paisa khainaraga semli Jahi kharagi mamangda borpal hulamlaba Lilong Darul Ulumgi thong ngasidi praja miyamna paisa khainaraga lakh kaya changna praja singna thong sarnare Club amakak Lilong Haurebi mayai lekaida sabada public water supply ge reservoir tanki mathakta oina sare aduki matik laipak thiraba Lilong asibu kannanabgidamak Lilonggi praja khudingmakna daita dominasi